Yaꞈ puiˉ htaˇ awˬ hk'aw le, awˬ chi hpeuˆ caˇ la ve le, chi shaˍ maˇ cehˬ nehˉ kaꞈ pfuhˇ law mehˍ le, ngaˬ yaˇ chaw hk'aˇ su shaˍ maˇ cehˬ nehˉ le, awˬ pfuhˇ law law mehˍ le, shaˍ maˇ cehˬ nehˉ. Chaw paˆ ve nawˆ suhˍ le, nawˆ suhˍ shaˉ ve le chi, chi aˬ ma nawˆ k'oˆ le. Nawˬ iˉ cuˬ kaꞈ k'oˆ ve, iˉ cuˬ kaꞈ hk'e le k'ai leh nawˬ iˉ cuˬ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ le chi le. Nawˆ suhˍ le, caˇ caˇ k'o mehˍ jaˇ mehˍ, chi hu kaꞈ hu caˇ mehˍ ve le, chi nyiˇ mehˍ heˍ law le. Chi nyiˇ mehˍ k'o hu caˇ ve mehˍ ve le, chi nyiˇ mehˍ ve naˉ, nawˆ suhˍ shaˉ ve mehˍ. Taˇ laˇ gaˇ k'o law mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˆ suhˍ shaˉ ve chi, chi le chi, iˉ cuˬ kaꞈ k'o ceˇ, nawˬ iˉ cuˬ kaꞈ. อันนี้เขาเรียกว่าถั่วตะเกียบนะคะ เป็นถั่วฝักยาว เป็นถั่วดอยนะคะ ต้มกินอร่อย ผัดกินก็อร่อยนะคะ Maˇ jaˇ law le, chi cawˬ jaˇ law le, cawˬ maˇ jaˇ law, cawˬ jaˇ law. Ngaˬ e te a ve mehˍ le, nawˆ suhˍ, nawˆ suhˍ caˇ ve mehˍ le, chi le. A loˍ le, chi paˆ k'ai teˇ pawˆ. G'uˇ caˇ hpeuꞈ shaˍ le, g'uˇ caˇ hpeuꞈ shaˍ. Oˇ, chaw kaꞈ nawˬ jaˇ law. Chi awˬ ngaˬ e ve g'uˇ caˇ miˬ yoˬ le, g'uˇ caˇ hpeuꞈ caˇ te ve le, chi le. G'uˇ caˇ miˬ awˬ k'ai shaˍ mehˍ, g'uˇ caˇ hpeuꞈ. G'uˇ caˇ miˬ yoˬ le, chi le g'uˇ caˇ miˬ le, g'uˇ caˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ chi hpeuꞈ caˇ hpeuꞈ ve laˇ. K'oˆ kuiˬ g'awˬ ve leh hk'e te ve le, g'uˇ caˇ daꞈ jaˇ le, g'uˇ caˇ daꞈ jaˇ. Chaw jiꞈ leh hk'e te awˉ baˬ ve le. G'uˇ caˇ daꞈ jaˇ mehˍ, g'uˇ caˇ hpeuꞈ ve. G'uˇ caˇ hpeuꞈ law mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. G'uˇ caˇ hpeuꞈ ve le. Le, g'uˇ caˇ ngaˬ e te a ve g'uˇ caˇ miˬ le, chi le daꞈ jaˇ. G'uˇ caˇ te a ve, g'uˇ caˇ hpeuꞈ a ve le, chi le g'uˇ caˇ. Teˇ hk'awꞈ lawˇ g'a mehˍ le. Chaw k'awꞈ hpeuꞈ hawehˇ te ve, caˇ maˇ peuˬ leh hawehˇ te ve le, g'uˇ caˇ heuˆ gaˇ k'awꞈ shaˍ laˇ hpehꞈ a le, teˇ kaꞈ ve 10 baꞈ ceˇ le, teˇ kaꞈ ve 10 baꞈ. Teˇ k'o chi nawˆ suhˍ tuˉ k'o teˇ kaꞈ ve 20 baꞈ ceˇ le, nawˆ suhˍ a ciˉ hk'aˆ law le. G'uˇ caˇ a ciˉ paw law, ngaˬ e g'uˇ caˇ hpeuꞈ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ te a ve mehˍ, ngaˬ te a ve maˇ heˆ le, ngaˬ e te a ve g'uˇ caˇ hpeuꞈ chehˇ ve mehˍ, maˇ hk'aˇ mehˍ, caˇ caˇ k'o mehˍ jaˇ. Jaˇ le. G'aw laˇ. Oˇ, g'uˇ caˇ hpeuꞈ caˇ chehˇ ve mehˍ le ngaˬ e. G'uˇ caˇ hpeuꞈ ve, g'uˇ caˇ miˬ te a ve daꞈ jaˇ cheˇ. G'uˇ caˇ daꞈ jaˇ mehˍ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ baˇ keu caˇ gaˇ k'o caˇ law mehˍ, g'uˇ caˇ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ nyiˇ lai te a ve le g'uˇ caˇ miˬ. E le, ngaˬ e g'uˇ caˇ miˬ te a ve, nawˆ kaꞈ te a ve le. Oˇ paˆ k'awꞈ g'aˆ suh e, aˉ hpehˇ taˆ kaꞈ ceˇ cheˇ. Heuˆ meuˇ kaꞈ le cheˇ g'uˇ caˇ miˬ. Ngaˬ e g'uˇ caˇ te a ve daꞈ jaˇ mehˍ le g'uˇ caˇ. E le hpeuꞈ meuˇ, hpeuꞈ meuˇ le chaw le hpeuꞈ meuˇ. Le nawˬ paˆ ve nawˆ suhˍ mehˆ meuˇ kaꞈ naˆ awˬ lawn le video hk'aw ve te ve. Chaw g'aˆ suh miˬ law mehˍ le, chi le g'aˆ suh daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi le g'aˆ suh, g'aˆ suh mehˍ, mehˆ meuˇ naꞈ g'aˆ suh. Ngaˬ e g'aˆ suh te a ve g'aˆ suh kaꞈ daꞈ jaˇ. G'uˇ caˇ kaꞈ daꞈ jaˇ heˆ, g'uˇ caˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ lawˇ hpeuˆ g'a mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ k'oꞈ e leh caˇ caˇ yoˬ. G'uˇ caˇ caˇ k'o chehˇ sha puiˉ ve awˬ to kaꞈ maˇ chu le. Caˇ law. Ka tiꞈ te a ve lo chehˇ sheˍ.